Hola, soy Madol y otra vez estoy aquí contigo para darte una receta que te va a servir de mucho. Esta receta es de cuatecomate, así se llama inclusive en las tiendas naturistas, jarabe de cuatecomate para la tos. Yo te voy a enseñar a hacerlo en tu casa para que tú lo prepares personalmente. Vas a necesitar un frasco completamente limpio, lavado, desinfectado. Vas a necesitar 1 litro de jerez, gordolobo. Este es el cuatecomate, que mucha gente también lo conoce como sirián, y un preparado de todas las hierbas medicinales para asma, tos y bronquios. Aquí ya tengo el cuatecomate partido para que preparemos. Lo primero que vamos a hacer es poner primero para que quede hasta abajo. Le vamos a poner el gordolobo. Este es buenísimo para la tos, los bronquios. Le pones el preparado de todas las hierbitas. Aquí viene, tú la pides en la tienda naturista, un preparado de hierbas para asma, tos y bronquios. Aquí te vienen de todas las hierbitas que son buenas para ese tratamiento. Trae flor de bugambilia, eucalipto, gordolobo también, sirián o cuatecomate. Pones esto y ya le aplicas le agregas el cuatecomate. Ya está triturado. Hasta la cascarita le puedes echar. De preferencia que tu frasco sea de vidrio. Ya que tienes todo acá adentro, le aplicas le viertes todo el litro de jerez. Este es buenísimo para la tos, asma o bronquios. Probado y comprobado aquí por toda la familia, O sea que ha habido ocasiones donde la tos no se te quita con nada. Tratamientos de la farmacia alópata y no te quita la tos. Te haces tu preparado de esto y lo dejas reposar. Pones la fecha en una etiqueta, la fecha en que lo preparaste, y lo dejas fermentar mínimo 1 mes. Yo siempre tengo preparado así con tiempo para que cuando lo necesites pues ya esté preparado, ya esté fermentado. Ahorita te voy a enseñar ya el que ya tiene tiempo. Esta la tengo desde el 20 de julio. Bueno, ya. Mira, esta la preparé desde el 20 de julio. Entonces, estamos en diciembre y ya está muy fermentado. Entonces, lo que vas a hacer es colar tu jarabe. Todo. Y lo puedes volver a poner en la misma botella del jerez.
como ves, disminuye un poco. Le pones el nombre para qué es el Jerez. Le pones, yo le puse aquí jarabe para la tos, asma, bronquios y de cuatecomate. Y la receta de cómo te la debes de tomar. Te debes de tomar media copita en la mañana y media copita en la noche. Muchas veces con esto tienes para que se te quite la tos. Es buenísimo, pruébalo, compruébalo y vas a ver que te vas a sentir muy bien. Se les ha quitado la tos inmediatamente. Entonces, es delicioso. Para las personas que tienen diabetes, no es recomendable mucho porque es muy dulce, pero digo, si con 2, 3 copitas se les va a quitar la tos, pues no pasa nada. También los niños se lo pueden tomar, pero ellos en cucharaditas de cafetera, una cucharadita chiquita para los niños en la mañana y en la noche. ¿Te lo tomas? Y tiene un sabor agradable, no sabe feo. Se lo pueden tomar las personas muy, muy a gusto. Es más, hay gente que se lo quiere tomar aunque no tenga tos, ¿verdad? Porque está muy delicioso. Espero que te haya gustado mi video, que le sirva, que lo compartas si crees que a alguien le puede servir y que si te gustó le des dedito para arriba.